IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inlawlawang ni Dr. Lerma Fetaylan, Training Officer to Department of Family and Community Medicine iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center ita Hypertension Awareness Month digiti kang runaan arason iti palagnato iti blood pressure. Second kenkwana, nga importante ang mamuan digito'y tapno masalwadan iti bagi iti daytoy asakit. Inayon ni Dr. Thailand, akang runaan arason ket iti lifestyle iti tunggal individual, kastamit ako na amay sapay arason ket iti edad iti maysa a tao. Iti very important nga rason na would be DJ lifestyle actually. So nga DJ hypertension ket may ibagbaga nga lifestyle disease. Kasi depende yung DJ lifestyle. Although adamit yung mga risk factors na hanlan nga DJ like age or in DJ race or DJ sex, more on DJ lalaki. Ngayon, uno pa ino kasta or ada genetic predisposition tayo, ngayon no DJ lifestyle tayo met, ket mapadaksan met iti katawan tayo. So karon tayo ti hypertension like no day paslala dito Ilocos, di ba? Na-upgad. So nesa nga pa nga kokos ti hypertension to di na-upgad nga makmakan tayo di fatty foods, okay? And then dagijay pa more on if you talk of lifestyle, syempre no ado ti makan tayo medyo dumagsan tayo or naging obese tayo, which is also a risk factor no apay nga agkaron tayo ti hypertension, diabetes pa. So dati ket na nakadado nga risk factors no combine da then nagkaron isunat ti hypertension. Mainaig iti daytoy inbatad na nga iti hypertension ket awan iti mariknana a sintomas na daytoy asakit uri kasano kangato iti blood pressure ken kunana a daytoy asakit ket makunkuna a silent killer. Actually dati hypertension umuna launay depende iti tao no kin mostly kit awan talaga mariknam no kwa. Actually so ano duma ore 160/100 awan mariknada. Iso nga ibagbagada pa daytoy nga silent killer. Kasi bigla lang nung umato unay jay blood pressure mo, nahamomet amo nga da blood ngumat na to gayem jay blood pressure mo, tapos tika nga to nakit talaga nga makakos no kati mga stroke o na-atake ti puso or dagitoy dialysis which may cause DJ death, DJ patient no kwa. So, di daduma pa nga marikrik namno ko would be ibagbaga tayo nga sakit ti batok tayo, di ba? Ada hypertension. Pero no daduma ngamin, mostly ngamin is dahil ngumat nato DJ sakit no ko nga marikrik na tayo, so ngumato DJ blood pressure tayo. Kabayatan na inlawlawag pa ni Dr. Thailand ang maliklikan daytoy asakit pabayn iti panagtaripato iti bagbagi kang runaan na dagiti saan nga umno a lifestyle iti tunggal maysa nga individual ket mabalbaliwan. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.